Хуссар Ирыстоны сбӕрӕг кодтой паддзахады хӕдбардзинады дӕсазы бон. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2008 азы дыууын ӕхсӕзӕм августы уӕды президент Дмитрий Медведев Хуссар Ирыстон банымадта хӕдбар паддзахадыл. Бӕрӕгбоны фӕдыл Хуссар Ирыстонмӕ ссыд бирӕ уазджытӕ. Арӕзт ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕр ирон адӕмы дӕсӕм съезд. Ссыдысты йӕм дунейы дыууын авд бӕстӕйы цӕрӕг ирон адӕмы минӕвӕрттӕ. Ӕрдзырдтой фидӕны сӕ цы ахсджиаг фарстатыл бакусын хъӕуы, уыдоныл. Съезды фӕстӕ та се ппӕт парахатӕй сбӕрӕг кодтой сӕ паддзахады бӕрӕгбон. Сӕ циныл бацин кӕнынмӕ сӕм ссыдысты уазджытӕ Сирийӕ, Италийӕ, Абхази ӕмӕ Донецкы республикӕтӕй. Горӕты стадионы 2500 адӕймагӕй фылдӕр равдыстой театралон равдыст Хуссар Ирыстон хъӕбатырдзинады истори. Изӕры та уыд ӕнӕдомӕнтӕй хъӕбысхӕсты турнир ӕмӕ концерт. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Программӕйы кӕронбӕттӕн барӕсугъд кодтой Айфейы веркӕй.